Hai teman-teman, kali ini kita akan membahas tentang tanaman jahe sebagai obat batuk alami. Yuk kita simak videonya. Gambar berikut ini adalah jahe. Tanaman jahe ini memiliki nama latin Zingiber officinale. Adalah tanaman rimpang yang sangat populer sebagai rempah-rempah dan bahan obat. Rimpangnya berbentuk jemari yang mengembang di ruas-ruas tengah. Rasa dominan pedas disebabkan senyawa keton bernama zingeron. Jahe termasuk suku Zingiberaceae atau temu-temuan. Batang jahe merupakan batang semu dengan tinggi 30 hingga 100 cm. Akarnya berbentuk rimpang dengan daging akar berwarna kuning hingga kemerahan dengan bau menyengat. Daunnya menyirip dengan panjang 15 hingga 23 mm dan panjang 8 hingga 15 mm. Tangkai daun berbulu halus. Bunga jahe tumbuh dari dalam tanah berbentuk bulat telur dengan panjang 3,5 hingga 5 cm dengan lebar 1,5 hingga 1,75 cm. Gagang bunga bersisik sebanyak 5 hingga 7 buah. Bunga berwarna hijau kekuningan. Bibir bunga dan kepala putih ungu. Tangkai putih berjumlah 2. Manfaat dari jahe ini sangatlah banyak. Salah satunya yaitu sebagai obat batuk. Adapun untuk mengobati batuk, jahe ini bekerja dengan menghambat kontraksi saluran nafas. Hal ini tentu akan membantu merangsang sekresi lendir sehingga batuk kering dapat teratasi. Jahe sendiri diketahui mengandung senyawa antioksidan yang dapat membantu membersihkan racun di tenggorokan dan saluran pernapasan sehingga dapat menyingkirkan batuk. Kehadiran senyawa gliserol yang mana merupakan senyawa antiinflamasi pada jahe juga mampu meningkatkan kekebalan tubuh. Adapun untuk cara mengolah jahe menjadi obat herbal batuk sebagai berikut. Bahan yang perlu disiapkan yaitu jahe, madu, lemon, dan air. Langkah pertama yaitu kupas jahe, lalu cuci bersih. Setelah itu iris sesuai selera dan sisihkan. Kedua yaitu parut buah lemon dan sisihkan. Ketiga, dididihkan air dan masukkan jahe dan parutan lemon dan biarkan selama 5 menit. Keempat yaitu saring dan campurlah dengan madu, tambahkan pula sedikit perasan air lemon ke dalamnya. Kelima, aduk sampai merata dan biarkan hingga dingin, simpan dalam botol. Dan sirup obat alami batuk tersebut dapat digunakan. Jahe juga memiliki kontraindikasi, antara lain yang pertama alergi pada jahe. Yang kedua, jika pasien memiliki tukak lambung dan ulkus duodenum, reflux gastroesophagus, virus hepatitis, aritmia, kecenderungan pendarahan, dan juga demam. Yang ketiga yaitu harus dikonsumsi dengan hati-hati selama kehamilan, terutama jika disertai dengan komplikasi. Dan yang keempat, tidak boleh diminum selama kehamilan jika seorang wanita mengalami pendarahan. Itu yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf bila ada kekurangan. Sekian, terima kasih.